Jadi cerita Adam enggo sibegi. Ndai kutambahi cerita kalak si enggo tek. Cerita Adam, cerita tahun lama. Ma bage? Cerita tahun baru ndai cerita ise? Sakeus. Sinin ka sada nari. E pelik ka kuakap cerita kalak si tek, ma? Johanes pasal 4. Manusia ndai kap e ma? Johanes pasal 4, lit je idahndu bagi Sakeus. Jadi bicara sungkun kalak, adi cerita kalak perdosa, melala kalak bas pustaka ena nak nina. Banci kang tuduhkenndu sada bas Pustaka Si Badia enda, apai jenda kalak si tek si man usihen? Adi si la man usihen, enggo melala kalak bas Pustaka Si Badia. Dosa si Daud, ma la man usihen, dosa perempuan Samaria, e pe la man usihen, dosa si Judas pe labo man, engkap maka lat gelarta, ma lat jenda sada kal pe gelarta Judas Iskariot. Engkai? La man usihen. Ndai enggo katakenna kita ijadiken gelah memuliaken Dibata. Kalak ndai sada pe la memuliaken Dibata, e maka la kita nggit milihsa. E maka la ka buku kali jenda gelarna si Adam ma lang. Judas Iskariot pe lang, lang adi gelar Paulus melala. E maka si ninda ge cuba bas Pustaka Si Badia ndai, apai kin nge enda si man tirun? Adi cerita perdosa, enggo lewat tahun 2024. Apai nge enda turi-turin si mbaru? Gelahna kari baba kami mulih cerita tahun baru kami ndai, gitu. Enda ateku makana kutambahken ateku sitik. Ndai turi-turin Bapa Adam ras Hawa enggo ma bage ndai re. Ue, njage bapa si Sakeus pe ndai ka man tiruna ndai. Kulis kal nari, ma man tiruna ndai. Oh, mulih kari kataken man perbulangenta. Lit si man. Ue, oh, Bapa Sakeus. Tukari saja, ndai gelarna umpamana Bapa Joshua, enda Bapa Sakeus ban sekali enda teta ma bage. Gua maka bage nindu nina, lit ndai man tirun bas ia nari ninta. E maka sibanlah gelarndu sekali enda Bapa Sakeus, kuga ia. Melala pe duitna, Pak, nina. Si man bana la nakap mata duiten e maksudku. E la mata duiten nari si man bana. Lang adi mata duiten ka si man bana, lain ka ceritana. E gua. Tahun baru, Pak, nina. Gua tahun baru naka. Ih, motorta tahun 52, motorna tahun 2022 tukurna. E man usihen. Oh, engkai maka lang. Gelah ula ceda-ceda man lo dalih. Weh, e ka maka ningku ndai, apai nge enda kari si pilih. Apai nge enda si tiru. Nah, si ninda ge kalak si erkiniteken. Jadi banci kari sungkun kalak kam, lit nge bas pustaka enda nak, la cerita si Adam kalak perdosa, la itek kata Dibata, lit ka nge idahndu bas pustaka enda, kalak si nggit tek kai si kataken Dibata e. Maka kupilih si la mengistilah gedangsa. Johanes pasal 4. Lit je idahndu si man usihen? Adi perempuan Samaria man usihen? Hah? Johanes pasal 4, perempuan Samaria. Inget ndu perempuan Samaria? Iya, lima perbulangenna, makin hebat kal nge ateku bage. Ue, lang adi kutangku ah. Ue, lima perbulangenna ma lau man tirun ka, ntah man tirun e. Oh, lang. Tapi lit pudina man tirun. E maka Injil Johanes ndai banci kari nindu setiap pasal lit si man tirun, lit si la man tirun, lit kesempatenta memilih apai si mehuli, apai si la mehuli, lit hukum kebebasen nina ndai si arah lebe ndai. E maka itepa Dibata kita setempas ras segambar ras Dibata ndai. Sini lagi cuba. Pasal piga akapndu je si man usihen ya? Pasal piga? Ayat piga mulai? Adi ayat 1 nari nge ayat 4, asa dungu ga. Yesus ras sekalak diberu Samaria. Si man usihen kuakap ayat 43. Arah pudi. Enda enggo pas kal bagi cerita Kejadian pasal 3. Arah lebe la man usihen ayat 21 ipakeken Dibata baju Adam ras Hawa. Si arah pudi enda. Oke, ma, enggo idahndu? Ipepalem Yesus anak menteri raja. Ipepalemna banna. Ia lang kuakap labo cocok judulna. Judulna si man usihen. Ue, banci ganti, si man usihen. E maka mulih kam kari enggo man usihen geluhndu. Wah, si oge. Kenca dua wari Yesus i kuta e, berkat Ia ku Galilea. Yesus jine enggo pernah ngataken, "Sekalak nabi labo meherga i bas kutana." Tapi kenca seh Yesus i Galilea, ialo-alo kalak Ia alu meriah ukur. Seri ras Sakeus? Ma seri ras Sakeus? Meriah akapna ngalo-ngalo Yesus. Ya. Si man usihen e. Adi narkoba meriah ukurna ngalo-ngalosa? Lang. Adi minum tuak? Oh, adi sitik lah inemna lo dalih. Tapi adi enggo 10 botol, gek nina, enggo kari ndarat mutahna, enggo mbau. Oke, makana si man usihen enda lo belah stres akal kita, ban enda enggo tahun baru. Malah abo geruduk udanda gejek. Enggo tahun baru, Pak, tapi gejek denga lalap. Ban dosana langa gua. Ue, manjang-anjang kam. Ue, makana enda cocok. Enda kari entah megikenca, enda cerita, iya, enak didengar, ya. Iya, seterusken kam. Tapi kenca seh Yesus i Galilea, ialo-alo kalak Ia alu meriah ukur. Jadi melalang kalak meriah kal ukurna ngalo-ngalo Yesus. Sabap asum wari raya Paskah i Jerusalem enggo idah kalak kerina kai si ibahan Yesus. Lit lanjutenna. Nai i Jerusalem idah kalak wari raya Paskah, reh Yesus ka ku je. Yoh, enda ka si jelma si mehuli ndai atena. E maka alo-alona. Berikutna, alu bage mulih Yesus ku kuta kai? Ku kuta Kana. La kubanda kuta Kana lebe ceritana. Ya, tapi si payona me ndai ceritana kuta Kana lebe. Iya. Kari kuulih kuta Kana berngi. Kuta Kana ingetndu je cerita kai ya? Ah? Ue, iban Yesus lau anggur i tengah-tengah kerja erdemu bayu. Engkai maka perlu banna lau anggur, tehndu kang? Hah? Ise kita belum jawab saya. Aku mau mengetahui kemampuanndu baca Alkitab. Engkai maka musti banna lau anggur i tengah-tengah kerja erdemu bayu ndai? Engkai? Hah? Engkai? La tehndu? Ndai enggo kataken dosa kai? Erdosa ertina kai? Kurang. E maka kurang anak beruna ndai rukur, lanai bias kai? Lau anggur. Ise nutupisa kekurangen ndai? Oh, Tuhan Yesus. E maka persis kali. Kejadian pasal 1, kata e njadikenca kerinana. Reh Adam, banna kerja erdemu bayu, enggo kurang. Ise erbanca maka enggo bias? Oh, reh ka Yesus ku Taman Eden, lanai kurang si Adam ras si Hawa, banna ka bajuna. E makana cerita pasal 2 mirip ras kitab Kejadian, kai pe ban manusia lalap nge kai? Kurang. E makana ulanai kurang. Makana enda bayangen Kejadian pasal 3, enggo erdosa kalak ndai erban kerja. Engkai maka erdosa erban kerja? Salah perhitungen anak beru tua. E kap maka suruhna kal ndai, anak beru tua, bereken man bana nina, ma bage ndai. Inemna kan tebukakna, ih, jilen kai enda pe sasinggunggona nina, ma bage. Motu kam nina Yesus, ma bage. Ban enggo kurang banndu, la kam mehamat man anak, man kalimbubundu, enggo juru banndu kalimbubundu ndai. Ma bage nina Tuhan Yesus tadi. E maka reh aku nutupi kai? Kengurangen ndai. Enggo jelas e, kam kurang, aku pe kurang, 1,5 meter ngenca sada. Ue, iya, e maka Yesus nca banci nutupisa. Adi sepatu cikal nutupisa, kuga, aku banci bagi sidi. Enggo mesera erdalan, ue, mesera erdalan, enggo jongkang kari kita usur, e kaken maka enggo salah. E maka mulih i kuta Kana nari. Enda ma kuta Kana ceritana pasal 2 ma, tapi lompat ndai aku mintes. Ban kurang. Cem pertama kalak ermeriah ukur, pesta erdemu bayu, anakna sintua, teridah je la ia erbaju, kurang lo anggur, lanai lit man inemen tamu, enggo sinihenen tamu ndai. Mela ia ma bage? Ise nutupisa ia? Yesus. E maka pasal 3 ndai kurang. Yesus ngenca sanggup nutupisa. La enggo merkira ndai, enggo banna bajuna, kai ndai bajuna ndai? Ia enggo banna bulung ara bajuna ndai. Enggo banna perhitungan piga tamunta ngasa enda inemen, enggo banna kerinana. Tapi ban ia enggo erdosa, gelarna kai? Kurang. E maka ula nai kita sipandang-pandangen, kam pe gelarndu kurang. Aku pe gelarku kurang. E maka si ngenan kita ban kam pe kurang ka, aku pe kurang ka. Manggol si, artina si terima maka si sada ndai ngenca kari banca la kurang. Rahasia. Kari rumah kataken man si man banta, "Aku perdosa, aku kurang." Kam pe perdosa, mesti sakang bandu la cinanta. E ma kurang kita, enda enggo ka tahun baru. Si arapken ndai enggo ngadi utangta tahun baru enda, melala ka kal tamu, enggo ka ndai pinjamndu sen kalak, e mertahun baru kita, tahun baru enda pe rutang denga kang kepeken kita bage. Jadi tahun piga maka lanai pagi rutang tehndu? Mate ia lanai japa pe utangna. Ban adi enggo e mate, malah seh peridonna ndai ku kuburen, utangmu nak nina, malah nai seh, malah nai seh, e maka jeng pagi maka lanai lit kekurangen. Iya, enggo jelas. E makana kekurangen si pertama kal tutupi Yesus i bas cerita Injil Johanes. Kerehen Yesus Dibata ku Taman Eden gelah lengkap kerinana. E maka erban kerja atendu la banci la je, musti muliakenndu Yesus. Emang guna ma? E la kurang kerjandu ndai. Ban Yesus je ipermuliaken, e maka Yesus nutupisa ma. Iya, e maka tutupina kekurangen kerja iarapken kin ndai dat kemulian, kepeken dat jungut mulih kalak. Wah, petua-tuaken banna ka kerja. Inemen kal pe labo lit, enggo gejek kalak kerinana, ban enggo kurang, si begi ka. Si ngerana, seninanta kali. Kerja ka, sen pe labo lit, begini pula, muka utang man ko kerinana, mulih kalak pe ngujung-ujung. Potong ko pe 5 kilo ngenca babi mela. 100 tu, muka rutang bang, e maka, ya, ntah melala kari uang masuk te, kundangi kira, la ia man ma enggo mulih ia, enggo meling. E maka enggo gejek udan maka dung, dung kerja uga. Enggo rubat. Adi reh ndai Yesus rubat kalak enda banna? Lang, aman kerinana. Kai nina anak beru tuana ndai? Biasana, katanya. Anggur biasa nge bereken, kata. Kam berekenndu anggur seh ngasa genduari si mehulina. E maka di bage terakhir, maka banci si mehulina kari si dat. Ia ndai ma, adi tek kam man Yesus, pasti si mehulina jadi. E tek kam tahun baru si mbaru enda, aku kutantang kam. Ya. Aku muat kerja anakku berangkat ma, uga kari banci maka bas kerja enda banci termulia Tuhan Yesus. Sibuk aku, janah kutunduh, kuinemi kopi, man aku kubesuri, jadi nge kari ateku. Terakhir, berekenna kesempatan khotbah. Adi enggo khotbah, ma mis ban kebangunan rohani. Dung khotbah, mis reh sekalak je kade-kade enggo ndai. Payo khotbahndu ndai, kuidah ndai begiken anakku ndai kal, ia kalak Argentina, kata. Ah, langa bertobat, mabuk ia lalap, maka totoken ia gelarna si anu, kata. Ma enggo kerja ndai kai kebangunan pelayanan peri. Bage ke. Ma lanai kita kurang, ma lanai kita rubat, adi kam pe kurang, aku pe kurang. Ma enggo ndai, maka si kerja ndai, me pertama kal ituduhken Tuhan Yesus, ise ia? Enda me si Taman Eden ndai. Kerinana ijadikenna aru mehuli. Jadi kai si mbaru ya? Kam pe erdosa, aku pe erdosa. Erbanca kari la kurang ise? Adi Yesus sungkun. Ise salah Tuhan Yesus nina, kuakap mis katakenna, kam pe salah nge, ia pe salah nge. Engkai? Kam pe perdosa nge, ia pe perdosa nge. Kam pe ndai ma merawa kam kam. Ula bere kesempaten man Iblis nina, bereken buka je ngeranai kam lalap, ngujung-ujung kam lalap. E maka enggo ka arapen kerinana, enggo kiaman kerinana ku kede. E maka lanai kam si sada rumah, nah kam apa kiari? E makana adi sadarlah kita kurang, Yesus ngenca nutupisa. Kejadian si terpertama kal mujizat i bas Injil Johanes nutupi kekurangan manusia. Ula kam lupa. Bandai khotbah pasal 3, dosa ertina gua kurang. Adi langa seh je manusia mbaru ntandai. Terusken enda ndai ma, kuselipken ndai ban enda ceritana cerita Kana. Alu bage mulihken Yesus ku kuta Kana i daerah Galilea, e me kuta si pernah i je kai ibahanna lau jadi anggur. Enda me dampakna. Ban idah kalak ndai, ia ndai reh ku je kai, kerja anak beruna nge maka reh ku je. Idahna enggo kurang. E me si enda ndai. Ia. Enggo lit connectingna. Nomor HP-na enggo kontak ras Yesus. Kurang kap mbarenda tena. I bas kuta e lit sekalak menteri raja. Ma. Reh ia ku kerja ndai. Anakna sakit i Kapernaum. Kai kurang jenda? Kesehatan. Ma kurang kai? Ue, maka ndai kusungkun, nderbih udan ma bage. Gua kita si sakit bage. Sehat nge anak-anak kami kerinana, kata guru sekolah minggu. Uga orang tua, pe sehat nge kerinana bage. Enda lit kurangna. Kadena kurang? Kesehatenna. Ntah e kari kekurangenndu reh ku jenda, lang dosandu lanai lit. Memang banci dosandu sasapken, tapi lit kekurangenna pinakit, ha? Enda ceritana. I bas kuta e lit sekalak menteri raja, anakna sakit i Kapernaum. Ndauh ma. Kenca ibegina berita maka Yesus enggo reh i Judea nari ku Galilea. Enda lain kabupaten. Bicara kita kin umpamana Kabupaten Danau Toba ku jenda, enda dohen sitik, sada wari erdalan. Ia, em nam dohna. Kenca ibegina berita maka Yesus enggo reh i Judea nari ku Galilea, e maka ijumpaina Yesus. Inget e, ijumpaina. Sakeus ndai gua, ijumpaina Yesus. Ya. Adam ras Hawa ijumpai Dibata. Janah ipindokenna. Ntah kai alasenna maka ipindokenna, la iceritaken ka. Gelah berkat Yesus ku Kapernaum. Guna pepalem anakna si menam mate e. Lit pemindonna man Yesus. Kai pemindonndu man Yesus bas tahun si mbaru enda? Kunin ka e ngasa ja enggo Dibata erdahin. Ntah kai kal pe la lit atendu pindondu. Ya, kalak perdosa enda sada si mejinna. La pernah pindona kai pe man Dibata. Enggo lit ndai atendu pindondu tahun baru enda? Ndai ma enggo kukataken, kuakap tahun baru enda lanai bo kari aku bage si biasana ngajar, ma enggo ndai kukataken. Dan enggo mulai kupindo gelah lit gegehku erbaan si mbaru. Kari idahndu si mbaru, bicara lagi angkandu. Ku kam sang, mela angkandu kai ertina. Kusuk de pe. Ia, kuakap e kari dahinku. Kai enggo pindondu dalam tahun baru enda ya? Enggo bage dekahna kita jenda ncakapken gelar Tuhan Yesus. Lit nge turah bas pusuhndu, elah kupindo man Dibatangku ndai. E kuji kap ngasa ja nge gegeh Kesah Si Badia erdahin i tengah-tengahta. Enda ndai reh ia ku Kana, idahna kalak erdemu bayu, erdemu bayu idahna, iban Yesus je lau jadi anggur, mulih ia ku kutana, ku Kapernaum, reh Yesus ku Kana, i je ndai kerja-kerja ndai, mis kal ingetna. Mbarenda sampatina si kurang lau anggurna. Aku kurang, anakku sakit. Kupindolah man bana. Enggo jadi ma. Jadi dosa ndai ja, Pak? Lupa kita mindo man si mereken. Ya, lupa kita mindo man si mada. Lupa kita mindo man sumbul kegeluhenta ndai. E dosa je. Malang ini, makanya khotbah pertama kataken, "Enta kubegi khotbah-khotbahndu ma bage ndai. La ku jenda kundul, tapi kubegiken khotbahndu rumah nari." Oh, enda kap ken ngasa jenda, ngasa jenda. Enggo kuakap ipindahken Dibata gegeh si lit bas aku ndai man perpulungen jematku ndai ateku. Sa e ngenca totongku, kupindahken si bas aku enda. Adi berekenndu man bangku Dibata, gelah kupindahken man bana, gelah beluh ia peseh katandu ndai. E me totongku ma. Ya, e maka dah reh me kakndu ia. Ia ikut bas kerja-kerja ndai maksudku. Enda ikut ia je, minem ia je. Bage me sejarahna, maka lit ka keperlunna, reh ka ia. Bage. E maksudku ndai makana ngasa ja nge enggo Kesah Si Badia erdahin. Ndai enggo begindu kai kupindo, lau perimbon. Ma bage ndai, ban enggo kuidah situasina perlu. Enggo ka sitoken simpang kai kaban tua. Maka sitotoken kam pancur batu. Ma bage ndai? Kam kai nge atendu pindondu bas tahun si mbaru enda? Tahun 2025, tambah umur ntah ras gendekna umur? Ergedangna umur tahun 2025 ntah ergendekna? Hah? Panjang umur ntah pendek umur? Ue, pendekna. Ue, mana pendekna? Ya, terusken gelah kai banci dahndu. Tapi enda me dampakna. Mujizat yang terjadi di Kana sampai di Kapernaum dampaknya. Lit je perwira sakit, dahina Yesus, ban ia pe lit perlunna man Yesus. Kam lit kin keperlunndu man Yesus? E pe man sungkunen kaken. Ntah labo lit keperlunndu man Yesus. E pe enggo lucu-lucu ma. Tapi lucu, tapi aku kuakap dosa. Kuakap labo lit kai-kai pe keperlunndu man Yesus. Melang. Paling-paling, ya, bere man kami, bagi-bagi ngenca ma. Ia enda melang. Oke ya. Kari banci ka kita rukur. Kari ma cakap-cakap. Sungkun ka temanndu bage. Kam lit nge keperlunndu man Yesus, nak ning sungkun ia. Kai kin nina keperlun man Yesus ena? Tek kita man Yesus enggo medem kita nina ma bagi cakari. Banci. Enda uji coba pendahin Kesah Si Badia erdahin ntah lang. Itu aku. Maka Kesah Si Badia erdahin i Kana waktu terjadi air menjadi air anggur. Babana mulih ku Kapernaum. Sakit anakna i Kapernaum, begina Yesus reh ku Kana, dahina ku je ulihi. Jenda kal mberenda banna tena. Uga nina, sibegiken. Kenca ibegina berkat, maaf. Kenca ibegina berita maka Yesus enggo reh i Judea nari ku Galilea, lain kabupaten ma. E maka ijumpaina Yesus janah ipindokenna. Ijumpai ia, ipindokenna. Gelah berkat Yesus ku ja? Ku Kapernaum. Ijumpai Sakeus kal Yesus ndai. Iya. Itadingkenna kerina anak kantorna, ma bage ceritanta ndai, cerita tahun baru, enda pe cerita tahun baru. Guna pepalem anakna si menam mate e. Penting kal man bana e, maka dahina Yesus. Kuakap payo nge, kuakap payo. Kuakap benar apa yang dikatakan Allah. Kita sudah terselibe dengan setan. Lanai lit kai kal pe pindondu man Yesus. Ya, enggo terselibe kal kita. Terselibe cakap Karo bage kin? Ue, lanai lit kai kal pe si pindo man Yesus. Aku tantanganku, labo aku terselibe. Asal bergeser ia, mintes muncul yang baru. E maka ndai kenca gia khotbahku begi pagi-pagi, si barenda kuakap mam kubilang. Enggo mantap orang ini khotbah. Biarlah sidaiken ka dahinta ndai, oke. Ku kam sa, kusut de poin pe, oke. Sidahi kalah, gelah ula ka kari mate kalak ndai, ulang tahun kematen pe inget, ipersingetina. Lanai bo nggeluh ngenca persingeti. Mate pe lit ulang tahunna, ban la tandaina Dibata ndai. La atendu mekuah. Enggo terselibe kita, ma. Kai dage atendu pindondu, ya? Kam kai atendu pindondu, Pero? Pero ntah Pera? Enda beru Simanjuntak je sada-sada kal. Nonggali ia tengah-tengahta. Ban si, Mama Rosna kua, Mama Rosna. Ia pe beru Simanjuntak. Kai atendu pindondu tahun 2025 enda, ya? Sakeus ndai enggo lit pindona. Enda i Kapernaum nari ndauh kali erdalan ku Kana, gelah ertoto ia je mindo man Yesus. Kam pe ndai tadingkenndu kal rumahndu. Kai atendu pindondu bas tahun baru enda, ya? Tulisken kari. Tahun 2025 enda kupindo bas pertemuan tahun baru perjanjianna. Kai atendu pindondu, katanya. Ma, adi langa lit, enggo terselibe kal kita adi bage. Kai e maka kai kal pe labo lit si dat. Ban labo kita serius mindo man bana bicara lit pe je. Otomatis kerinana, la secara serius. E maka adi pindondu kari ku khotbah, ulanai megelut kam adi la aku nggit ma, ban enggo kukataken ma. Iya. E makana kupindo sada bagian. Ya, gelah dahinku ndai banci kudahi guna kalak Tibetku ndai. E me tahun 2025, setidaknya sampai bulan April. E maka ndai me kukataken lit aku la tek ningku, kai kam la tek, adi ku Nepal tah tahan kari aku ntah lang, sebab jah me kari aku khotbah man kalak Tibet. Kam kai pindondu ya? La lit? Iya. Adi la lit, adi la suan ma labo turah. Weh, aman, aman ma. Teruskan, kai nina ya? Iya. Guna pepalem anakna si menam mate e. Tapi nina Yesus man bana. Adi sidahi Yesus, jabap Yesus kita. Nina Yesus man bana uga, "Adi langa kin idahndu tanda-tanda sengget si mbelin, labo kam tek." Tema Injil Johanes gelah kita tek, lawanna kitab Kejadian. Adi la idahndu tanda sengget, labo kam tek. Khotbah si apai pe khotbahken, labo ia tek. Iteh Yesus erbanca kita tek. Jabapna, ngaloi menteri raja e, "O Bapak," nina ma, "berkatlah kita minter, ope denga mate, asapna lalap." La begikenna kai kata Tuhan Yesus, tapi begikenna lalap kai pemindonna ndai gelah dat. Asaplah. Aku ngasa genduari lit sada kata Dibata man bangku. Pindolah. Lanai pernah aku lupa. Ngasa genduari, pindolah. La pernah bage Dibata ngerana man bangku. Pindolah. Tapi asapna lalap ma. Ko pe denga anakku ndai mate gua. Oh, talah. Berkat. Ngena ate Tuhan Yesus jelma si bagenda, ntah lang. Ngena, enda ngena kalak ate Dibata enda. Ia asapna lalap, sabapna kerina Tuhan Yesus ndai kai nutupi kekurangen manusia. Ndarami kalak si papa. Enggo, terusken. Nina Yesus man bana. Memang ngerana Yesus ma. To mulih kam. Kai nina man bana? Malem nge anakndu e. Wah. Babana kata Dibata si paling berkuasa. Yesus ngatakenca man bana uga, "To mulih kam, malem nge anakndu e." Sambungna arah pudi kai? Tek menteri e, mendam ndai man daramen. Tek menteri e, kai si ikataken Yesus, e maka lawes ia. Tek Hawa ndai buatna buah batang kayu ndai, berekenna man Adam. Tek ia, maka ia lawes. I tengah dalan jumpa ia ras juak-juakna. Nina juak-juakna e man bana, "Anakndu enggo malem." Begina. Si kataken Yesus ndai, gundari datca nanamna, ibegina, ban juak-juakna pe reh ka. Ia. Nina juak-juakna e man bana, "Anakndu enggo malem." Isungkunna juak-juak e ntah jam piga anakna e mulai malem. Erjabap juak-juak e, "Nderbih, kira-kira jam 1 suari enggo malem pinakitna." I jenda Yesus ngerana, i jah ulihna. Ma bage nge enda? Ue, i jenda jam 1 nderbih ia ngerana malem anakndu nina. I jah ulihna. Ya, e maka lit kiniteken, lit ulihna. Adi la tek, lit ka ulihna. Oke, ndai. Jenari iinget menteri e maka i bas jam si e me. Asum nina Yesus man bana, "Malem nge anakndu e." E maka kerina ia, uga, ras keluargana kai? Tek man Yesus. Njoler kiniteken, njoler dosa. Nderbih erdosa banna si Adam. Enda perbapan enda njoler ka kinitekenna, banina. E maka kerina ia ras keluargana tek man Yesus. Lit penungkunen, Pak. Aku enggo erkiniteken, tapi keluargangku la erkiniteken. Enda ka usur kita enda, nonggali. Nina si pengkhotbah ndai kai nina, la jalan sama. Ma bage nina ndai, kan dia bana. Ue, la ratur nina ma. Enda jalan sama. Menurut aku harus jalan sama. Tidak bisa tidak. Iya. Maka, ih, enggo la jalan sama, idah ka la, iya. Sungkunilah, gargarilah. Oke. Tapi jenda tek ia. Enda cerita tahun baru, lanai cerita Adam. Enda cerita kalak si tek, enca ge tek ka ras keluargana. Seteruskan sana, kali situ kalimat enda. Enda me tanda sengget si peduaken ibahan Yesus i Galilea. Tanda sengget enda ibahanNa kenca Ia mulih i Judea nari. Iya, enda cerita ise? Cerita perbapan si tek. Adi tek ia, dahina, ban ietehna, enda ndai enggo berena, ikana, kurang lau anggur. Aku perlu labo lau anggur, aku perlu labo kerja, anakku sakit. Reh ia, enda kekurangenna kesehatenna, andai kekurangenna lau anggur. Tapi jabapna seri, Yesus ngenca erbanca banci kuh kerinakna. Lit sungkun dua tendu, kam tek kai si kataken Yesus? Nderbih Adam ras Hawa la tek ia kai si kataken Dibata. Tapi sekalenda mantap idahndu lit sekalak. Sakeus pe tek ia. Enda pe tek ia. E maka pang kita ngatakenca Dibata ndai tetap menang. Bicara Adam pe la tek, sange, gundari lit nge kalak si tek. Kai ia tek? Malemlah, mulihlah kam, enggo malem anakndu ndai. Ingetna kata Dibata e. Jumpa ras juak-juakna reh, jam piga nderbih nak nina. Selidikina jam 1. Ih, pas kan katakenna jenda, jah ngaloi. E lanai perlu baba kalak sakit ndai ku lebe-lebe Yesus. Ban pengenalen kalak enda kalak man Yesus lanai dalam satu lokasi. Lanai terbatas ingan. Adi sanga Markus pasal 2, terbatas denga, musti baba ku lebe-lebe Yesus. Johanes tidak melihat itu. Pada mulanya adalah Firman. Firman itu adalah Allah. Kalau Allah berbicara, maka jadilah. E maka jadi man bana alu sengkebabah saja. Mulihlah, malem nge anakndu, tek perwira ndai. Manggo idahndu lit kalak si tek? Ih, aku la kap bage. Ban la kita seri. Banci kang kam kari tek. Tek ka aku kai si kataken Dibata e, tendu ma bage. E maka ku baba tahun baru ceritana. Endam cerita kalak si tek. Reh ia ku Tuhan Yesus. Dan Yesus ngerana man bana, "Mulihlah, malem nge anakndu e." Mulih ia, tek ia. Jadi ise nari kari bete. ia ras keluargana, ngimbangi persoalan Adam ras Hawa. Menang Dibata. Enggo cocok? Kam enggo lit tek ka si kataken Yesus jadi bas geluhndu? Aku lit. Enda jadi nge ateku. Ban enggo katakenna bagenda, bage. E maka ndanca kubegi manusia ndai mpermuliaken Dibata, enda kalak enda mempermuliaken Dibata ntah tidak? Enda mempermuliaken Dibata cerita enda ntah tidak? Enda mempermuliaken Dibata. Enda manusia si mempermuliaken Dibata. Ih, enggo dibagi si dahi Yesus mempermuliaken Dibata kap, mempermuliaken Dibata. La persilahangndu Dibata ndai i bas kerinana corak kegeluhenndu. Untuk apa manusia diciptakan? Supaya memuliakan Allah. Enda memuliakan Allah. Adi ogendu kari ku pudi, mbar beritana. Maka Yesus enggo reh, enggo pepalemna enda, enggo banna air jadi anggur, mempermuliaken Dibata geluhna ndai, enggo mbar cerita ndai, ngasa wari enda cerita kalak Kapernaum. Kai si kataken Yesus? Tek ia, mulih ia, sungkunna denga ka, dungna sada keluarga enggo erkiniteken. Manusia diciptakan supaya mempermuliakan Allah. Mempermuliakan Allah ertina si inget ia. Kai keperlunta si dahi ia. E maka ningku ndai, adi bage la kap si permuliaken Tuhan Yesus bas tahun baru enda, ateku nda mentes. Adi kai kal pe la lit man pindonndu tahun baru 2025, gelgel denga je batang nangka e bagi si biasana. Adi man kal ia ertoto lah. Adi man bage ma ertoto ari. E gia gelah enggo ertoto, e nge pendungi cakap mau ge. Lang ntah pasu-pasuna pe ntah lang, la kap siakap jadi. Enda me si mempermuliaken Dibata, maka kusambung dua-duana. Manusia iciptaken gelah mempermuliaken Dibata, kai si kurang, pindo man bana, e mempermuliaken Dibata kal e. Kuban ilustrasina maka tehndu. Lit anakta. Kita kalak bayak. Perlu ia duit. Pindondu kakna, pindondu kakna, pindona man kalak si miskin. Uga nge nina bapana ndai, tehndu nge. La ku jelma pe ma bage nina re. Kita bayaken asa ah, pindoko ka ku jah. Mela kita bage nakku, ma bage nina. Nah, kita pe bage. Dibatanta ndai kal kakndu masih mada kuasa. Si pindo kami nak pengurut, emang si kal kita benene. E la mempermuliaken Dibata sitik pe. Ue, Dibatanta ndai ngeteh kerinana kegeluhenta. Si oge ka buku horoskop. Ni mintanku ndai anak kujangi ke perlosnya. Enda pe Dibatangku ndai erban dah. Bicara kujah kujenda gia banna, adi bagenda beluhna banna. Mayang kari beluh erbanca lurus ntah bengkok. E maka ndan mis jepna pusuhku. Tah lo lit pindo kami tahun si mbaru enda. E maka aku mesti kuataken lit kupindo ma dan mes lit ma. Sebab lit denga mbaru, lit denga tahun, lit denga nge waktungku mpermuliaken Dibata ndai. Adi la kam ertoto, la kam mindo man Tuhan Yesus, e la kam mempermuliaken Dibatanta ndai. Mempermuliaken jenda ertina lit kekurangenku pa, nina ma bage, "Wayah, ngas kai engko perlu," nina ma mis berekenna, enda bapanta ndai. Oh, e bage ah nina, adi si pindo man kalak si deban, e mpersilahang bapanta ndai gelarna. Enggo kam tek? Ngeda tantangan tahun baru, tanggal 1 denge, pagi enggo tanggal 2. Pagi tanggal 2, kujangi mulih teku ka. Ban enggo tanggal 2, ku Medan tah tading jenda. Ya. Ngedong, enggo kam tek? Enda gambaren kalak si tek. Ini kan banyak pemuda-pemudi. Kai totondu ya? Ninda keken pemuda-pemudi ntah si enggo bertobat enda. Enda tahun baru. Kai dage pindondu man Dibata? Neng nong, neng nong nina, tahun baru 2025. Kai ngatendu pindondu? Enda contohna ndai. Mis reh ia ku Yesus, ban enggo tandaina Yesus, berena kalak ndai lo anggur. E makana pindona, "Marilah reh ku kutangku," nina. Ma bage adi? E, gelah kutambahi kinitekenndu, la pe aku je, katangku saja kukataken, malem nge. Mulihlah. La kap kam tek, nina. Gelah kam tek, kubahan mujizat jadi bas geluhndu. Ma la inganta Cibuni. Nah, maka banna mujizat, maka turah kiniteken enda. Dan Dibata ndai tehsa erbanca kita beluh, maka banci kita tek. Enggo bias Bapak Pia, kam enggo tek? Wah, enda tahun baru. Man bangku lah, man bangku tahun baru bukan kalender dunia. Tahun baru man bangku, itulah kalenderku selama aku hidup di atas dunia ini. Iya, itulah kalenderku, itulah sejarah hidupku. E maka setiap langkah kupermuliaken Dibatangku ndai, kailah kupindo ateku ndai. Enda kami jep-jep nindu ma. Lo perimbon, ma wina mes, dua topik toto. Enda ja, enda je, enda je. Ban enda lit denga wari, adi lanai lit wari, e lanai lit. E maka ningku ndai, maka ngadi kam rutang, adi ku kuburen kari lo kam rutang e. Hah? Ih, ula rutang nina, kami nggak rutang lagi, Pak. Sejak kami percaya, kapan pun kami nggak berutang lagi. Jangan tunggu mati baru selesai utang. Erbanca si nggeluh medanggel gelarna. Oh, sana utang malu mencilaka lari, si nggeluh kari nggenca. Nadingken sangkumara nina kalak Karo. Kujapa pe ia enggo tading bekasna. Enggo idahndu gambaren kalak si erkiniteken ndai. Ndai pe kata Dibata, enda pe kata Dibata. Enda ia tek, maka jadi bas geluhna. Aku nutupsa, toto kita. Enggo isungkun Dibata kami i bas tahun baru tanggal 1 enda. Kai nge akapndu si cocok ipindo kami man bandu? Adi ia sakit anakna, e pindona. Adi ndai kalak si erkerja-kerja ndai, la lit lau anggurna, ban kurang. Enda pe enggo kurang. Tapi Dibata kami ndai kepeken lengkap. E maka ipermuliaken kami Dibata kami ndai, aru mindo man bandu. Sanga iberekenndu me maka termulia kal gelarndu. Kami kurang, tapi Kam sempurna. E maka itutupindu kerinana kekurangen Adam ndai, itutupindu kekurangen kami sekalenda, ibegi kami me cerita Tuhan Yesus. Dungna iberekenndu mujizat man perwira enda ndai, dungna tek ia, maka ikatakenndu, "Mulihlah, malem nge anakndu e." Tek ia, man kai si ikatakenndu Tuhan kami Yesus, e me Dibata si begi kami genduari e. E me wari Natal nggo reh Kam ku doni enda. Kami sekalak-sekalak i bas tahun baru enda, berelah Tuhan Yesus, mulai rukur kami. Kai nge kari kupindo man Dibatangku ndai, adi berekenNa denga tahun si mbaru aku nggeluh? Enda me cerita kalak si tek enggo ibegi kami. Ajari kami pe gelah seh ka kami. Tek, kai si ikatakenndu e jadi man kami. I bas kerinana kekurangen kami, Kamlah si nutupisa, ajari kami, gelah banci idah kami. Adi perlu mujizat, berekenlah mujizat Tuhan, gelah turah kiniteken kami, maka Yesus ndai me Dibata kami. Amin. Bujur mbue.